Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Kembali lagi dalam channel Beda Coding. Kali ini kita akan membincangkan siri yang ke-6, yaitu bagaimana kita menukarkan 0NF ke 1NF dalam bab penomalan. Apa yang harus kita lakukan untuk menukarkan 0NF ke 1NF? Di siri 5 kita telah membincangkan masalah yang berlaku dalam 0NF. Sila tonton sebelum masuk siri yang ke-6 ini. Yang pertama ialah memastikan lajur jadwal otomik. Bagaimana jadwal ini kita jadikan otomik? Jadi seperti ini pelajar. Oke, kode buku hilang sudah dia punya jadwal di atas ini. Kita tidak perlu begini. Kita akan buat dalam bentuk medan-medan seperti ini. Data itu ditulis ke balik. Settle untuk lajur jadwal menjadi otomik. Inilah jawaban dia. Yang kedua, kita kena mencari kunci dalam jadwal ini. Jadi bagaimana kita mencari kunci? Cara mencari kunci telah saya bincangkan sebelum ini di siri 2 dan 3. Ya, tolong tonton dulu di sana baru masuk siri yang ke-6 ini. Jadwal ini saya ambil daripada buku teks, boleh rujuk kalau video ini kabur. Baik pelajar, mari kita lihat jadwal ini. Kode buku kita lihat rekod dia. Adakah yang sama? Tidak ada yang sama. Jadi ini adalah calon-calon kunci. Nama buku kita tidak akan ambil nama. Karena apa? Mungkin akan datang ada yang sama. Jadi kita reject ini. Nama pengarang pun sama. Kita tidak akan ambil nama atas nama. ID murid. Lihat sini. Ada yang sama. Ya, jadi tidak boleh jadi kunci. Lihat nama murid, ini awal-awal saya reject. Karena nama. Nomor telepon, adakah yang sama? Ada yang sama. Jadi ini reject. Tarik pinjam, adakah yang sama? Ada yang sama. Tidak boleh. Tarik hantar, ada yang sama? Ada. Ini dia. Oke, jadi tidak boleh. Jadi dalam banyak-banyak medan ini, hanya kode buku sahaja yang medan yang unik ya. Tidak ada yang sama dalam rekod ini. Jadi kunci bagi jadwal 1NF ini ialah kode buku. Seterusnya pelajar, apakah skema hubungan bagi jadwal ini? Oke, lihat di sini medan ini. Kode buku dia berjarak kan? Nama buku ada jarak, ID buku ada jarak. Oke, nama murid pun berjarak-jarak semuanya. Jadi apabila kamu menulis skema hubungan, pastikan tidak ada jarak. Ya, kode buku, tiada jarak kan? Sebagai P. Lepas tu nama buku, tiada jarak. Tulis baliklah semua ni yang ada di sini, tulis balik. Oke, pengarang, ID buku, nama murid, nombor telepon bimbit, tarik pinjam, tarik hantar. Oke, mari kita lihat contoh lain. Ini adalah jadwal untuk tempahan hotel. Medan dia ada ID pelanggan, nama pelanggan, nomor bilik, jenis bilik, harga, tarikh masuk, tarikh keluar. Sekarang bagaimana kita jadikan dia 1NF? Sebab ini berada dalam yang pertama, memastikan agar lajur jadwal otomik. Jadi bagaimana? Seperti ini pelajar. Kita setiap lajur ini mempunyai data. Jadi masalah yang pertama sudah selesai. Seterusnya kita kena mencari kunci dalam jadwal. Ini adalah jadwal yang diberikan dalam soalan. Jadi bagaimanakah kita mencari kunci untuk dijadikan
kunci primer. Mudah saja pelajar. Kalau soalan itu nampak jadwal seperti ini, kita boleh agak ini perlu kunci gabungan. Untuk mendapatkan kunci dalam bentuk ini, kita kena buat dahulu pembagian seperti ini. Ini adalah bagian E dan ini adalah bagian B. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena tutup dahulu rekod dalam bagian B seperti ini. Selepas itu, antara ID pelanggan dengan nama pelanggan, manakah yang sesuai untuk dijadikan kunci? Saya sudah katakan sebelum ini, kalau nama reject terus. Nama tidak boleh dijadikan kunci karena di masa akan datang sudah tentu ada nama yang sama. Kita lihat ID pelanggan. ID pelanggan, lihat tidak ada yang sama. Jadi, kunci untuk E ialah ID pelanggan. Seterusnya, kita akan cari kunci yang berada di bagian B. Bagaimana caranya? Kita ambil satu data di bagian E. Oke, tutup seperti ini. Oke, selepas ditutup seperti ini, tutup data bagian E. Seperti ini. Oke, sekarang lihat sini. Tarik keluar, ada yang sama? Tidak ada yang sama. Ini boleh calon jadi kunci. Seterusnya tarik masuk. Ada data yang sama? Tiada. Oke, ini calon jadi kunci. Harga tidak boleh digunakan sebab harga boleh berubah-ubah. Oke, lagipun dalam rekod ini sama. Jadi tidak boleh. Jenis bilik tidak boleh. Nomor bilik. Oke, jadi ini boleh. Jadi antara tiga medan yang boleh ini, data yang berbeza ini, manakah yang sesuai jadi kunci? Sudah tentu nomor bilik. Jadi pelajar, untuk bagian B ini, kuncinya ialah nomor bilik. Jadi kunci gabungan bagi jadwal tempahan hotel ini ialah ID pelanggan dan nomor bilik. Ini bonus untuk kamu ya pelajar. Kita akan buat pengujian. Adakah dua kunci gabungan ini sudah mantap atau tidak? Cara menguji kunci gabungan itu mantap atau tidak? Caranya begini pelajar. Lihat jadwal ini. ID pelanggan dan nomor bilik. Sekarang kita masukkan semua ID pelanggan di sini. Oke, yang ini memang sudah ada data. Ini ada 3 data ya. Kita masukkan semua di sini dan begitu juga dengan nomor bilik. Oke, lihat di sini. Ada tak data yang sama? Tidak ada data yang sama. Walaupun di sini mempunyai data yang sama, namun di sebelahnya tidak sama dengan yang di sana. Oke? Jadi pelajar, kunci gabungan ini adalah yang mantap. Boleh digunakan. Jadi kita boleh rumuskan penukaran 0NF ke 1NF untuk jadwal tempahan hotel adalah seperti ini. Ada 2 kunci yaitu ID pelanggan dan nomor pelanggan. Jadwal pun sudah jadi otomatis. Ada kunci. Jadi 2 syarat telah dipenuhi. Namun masih lagi berlakunya pengulangan data. Jadi jadwal ini belum lagi ternormal. Saksikan siri akan datang untuk seterusnya. Baik pelajar, dalam siri 6 ini kita telah berjaya menukarkan jadwal 0NF ke 1NF. Sebelum saya melanjutkan daripada 1NF ke 2NF,
Diharap pelajar dapat memahami dahulu bagaimana mencari kunci syarat untuk kita menukarkan daripada 0NF ke 1NF. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Bye-bye.